Haktorni kendro hapangni kaisa project, WDC project mungwi Ambasa bukhasteni bisingo kwlainai Komlasora BC tei Juelsora BC ni lukurokno baithangni yakung bai buchari tisanani bagwi o project ni bisingtwi tini kaichi wak bwsa tei kaidok mwswk baknani yapri naharkha tini o project no twi dulai tongnairok. Amtwi kheno tini koktwi salo Ambasa bukhasteni bisingo kwlainai Komlasora BC ni habanokni nokhlao kaisa pandani bisingtwi khlai tini WDC project ni bisingtwi kaichi wak bwsa bakjakkha Komlasora BC tei Juelsora BC ni lukurokno. Oboni logi logi kaidok mwswk rokbo yapharjakkha tini je nangwi tongnai lukurokni bisingo. Phainai salo teibo yapharjaknai mwswk bwsa wak bwsa rok hinwi tini saimanjakkha o pandani bisingtwi khlaiwi. Tinini o naithothok pandao phai manjak phaikha Ambasa Bidhan Sabha achukthaini kwcham MLA haya keba tabukni Ambasa RD Block ni BSC committee ni chairman Porimol Debbarma akonsongno twiwi Ambasa Panchayat Samiti ni chairperson jwk Hemali Debbarma akonsongno twiwi Dolai Zonal Committee ni chairman Premlal Molsom akonsongno twiwi project ni manager Ajit Debbarma tei TTADC ni ILC committee ni chairman. Paithago chwng bai kok sana thangwi haya keba lukurokno bujirina thangwi o project tamo tei o project ni bisingtwi bahai khe lukurokni hamkrai wngman tei lukurok bahai khe sabolombi wngwi bwchaiman omorokno khurchai kok sana thangwi Dolai Zonal Committee ni chairman Premlal Molsom sawi khwnarikha, tini kaichi wak bwsa tei kaidok mwswk bwsa yapharjakkha Komlasora BC tei Juelsora BC rokni lukurokni bisingo. Phainai salo teibo yapharjaknai hinwi bo sanani chaitokkha. Oboni logi logi bo teibo sanani chaitokkha TTADC ni Dolai Zonal tei BSC tei Panchayat Samiti rok kwthaui amtwi kheno chwng samung tangwi mankhai hai khe ba samung tangkha hwnkhe phainai salo lukuni hamkrai wngnai, GB phano wngthu, BC phano wngthu, joto lukunino hamkrai wngnai, hamkraini boyar sipchanai. Amtwi kheno Ambasao tabuk BC, Dolai Zonal tei Panchayat Samiti rok kwthaui samung tangwi tongma hai khe hasteni joto thaiono, hasteni joto thaiono Zonal, BSC tei Panchayat Samiti rokno kwthaui samung tangnani kokno saka bo lukurokni hamkrai wngnani bagwi. Oboni logi logi bo amtwi khe chwngno kendro hapang, amtwi khe chwngno kendro hapang o project yapharma bai bo belai kheno kendro hapang tei haktorni PM montri bokhorok Narendra Modi no bo hambai yapharkha tini Dolai Zonal Committee ni chairman Premlal Molsom. Amtwi khe tini musuk tei wak bwsarok manlai belai kheno Komlasora BC tei Juelsora BC ni lukurokni bisingo khatung khajani mangpili nukjakha. Chwng tini IWMP hinwi mano, Watershed Micro, chini Komlasora Village Committee bisingo, mo direct central ni je sponsor, chini Ambasa RD Block bisingo duita village committee no mano, Komlasora tai Juelsora Village Committee o. Hingkai chwng tini o project ni madhyome oro uposthit borom gwnang BSC chairman, chini sir Porimol Debbarma, tai yang tongo Panchayat Samiti ni borom gwnang je chairperson Himali Debbarma, tai Joya madam tongo, PA project manager chini tongo, tai yang ILC chairman tongo. Chwng o project ni madhyome oro totally, total cattle o 21 beneficiaries, tai piglet o 20, total 41. A jaga o tini piglet chwng 10 jon beneficiary no distribution khaikha, tai cattle soi jon no. Baki chwng turuk turuk khainai, karon ek loge ke manthokya, aboni bagwi chwng dape dape riwi komi rinai. Hingke bishesh bhabe ang oro sanani muchungo belai hambai mario, chwng oro Panchayat Samiti, BSC tei ADC, ang as a Dolai Zonal Chairman wngwi borok kwnwino belai kheno hambai mario. Mohai jodi chwng khoroktham miliwi jodi samung khaikha hingkai, GP wngthung, VC wngthung, automatically, easily chwng abo wngthanai, develop wngthanai, jara chini jonogon rok lab wngnai. Abono sara Tripura o tini media ni madhyome ang sanani muchungo, protikti block o Panchayat Samiti, BSC tei zonal, sub zonal tongkhai norok communication wngdi, parani bagwi hamkrai khaidi. Abo se chini tini saklaimung. Tai oro benefit onek tongo, je Integrated Watershed Management Project twiwi livelihood theke shuru khe differences development chwng khai mano. Like nini sewing machine, erpore nini yang dragon fruit, agri channel, fishery pond, erpore bibhinno agriculture horti ni chwng plantation khai mano. Abo nunutomo chwng bosoro 1 koti taka rok spend khai mano. Hingke 1 koti taka jodi bosoro ekta village committee o samung khai kangkai, automatically 5 year o to develop no wng thango. Abono belai chini kendro sorkar, Modi sorkar no hambai ma janogo. Tei chini o Ambassa, chini je Ambassa block o jara tongnai adhikarik rokno bo chwng hambai, tei agriculture ni jara adhikarik rokno chwng hambai mario. Chwng jotono pal khaiwi jointly samung khai kangkai automatically chini Tiprasa, non Tiprasa develop wngnai. Hambai.